Akureyrar. Vissulega sitjandi sætisbelt í spenntendin að flugvélin hefur staðnað og stökkt yfir á sætisbelta ljósum. Ég minni ykkur aðtaka með allan höndfarungur þekkingið er svo borði. Fyrir höndflugfélags Íslands vonum við að því að við notum flugsins með fyrir í dag. Við þakkum ykkur ánægilega samfélg sem verði sæl. Ladies and gentlemen, welcome to Akureyri. Please remain seated in the seatbelt fastened until the aircraft is come to complete stop and the seatbelt has been switched off. I would like to remind you to take all hand luggage with you when leaving the aircraft. On behalf of Air Iceland, we hope you have enjoyed the flight. Thank you and have a good day.